Иза ял хьуна гӀала. Гой, хьажа цу дитташ туьха, иштта конец гой. Иза и хьуна гӀала. И ю аслехь. А, хьал некъастехь йол цхьа. Некъастехь йол, хьажа, до, ял хьуна. Иза уже Эли гӀали, иза Атби гӀали. А хьаланаша хӀуй бара, хьал. Цараха берда йохку. КӀайгӀалаш олу. КӀайгӀала. КӀайгӀала, белая башня. Наскальная. Аждар бухте. Ама юхир хьатӀе ялой хьуна. Хьагайта? Хьагайта? Ялой, ма хасу. Аждар бухте юкъар. Хазу хьо. Суна ай. А. Ажар Раиса, юла ма дика гойцу. Сабди. Назахте. Амад ичуй? Гойтар иде. Амадан хама шадолум. Просто хьаца дуьйс. Хир яца. Цвет гой шун церан, Раис? Они белые. Шурул каю. А, шурул каю. Да. Лар хаси да гон гехта. Вот и. Лар таза, мало, да? А. Ица язда, азда да, чай мало. Прямо дукха гулдина хьаьвнаси. Дина. Долуш ду я? Лела дукха. Ас мулкъа инзари лахьина дукха. ХӀинца бе сезон яц цунна. ХӀинца хьо ца кхуьй лахьо. ТӀаьхьа хир ду. Кортош, цуьнан кортош делделчул тӀаьхьа. ТӀаьхьа ду и. Хьадаккха хьайна дийза. Кхузахь дам ду хьуна. Санаг са ма ду. Ахь хаза алахь дала там бу. Орамаш ма да, орамаш ма да, юхашара хьалдаьлла меттиг йиц цунна. Каг де, каг деш хьаяккха. Урс дезий хьуна?